Ó ná a heolméid Thionscnamh Eitice Uachtarán na hÉireann I bhí na saona 2013. Tá díosbórach bhríomhar ar bhain go náisiúnta mad leis na brinsipal fé mar a bhharamíd mar phobal. Tháirla cadrah gníomhach sna hallscoiline, sna bailte agus na stráidbhailte tresna de tíre faoi hábhacht na Heitice. Tá bhar son, tá fáilte raibh glúiseach na gCeardchumann lena gcuid smaointe a gar leis an gcórá. Ba é ceann na téimi a tháinig níos go minic le linn argcuid Oibre Eiticiúil ná cad is mín le hobar Eiticiúil. Le hIonad Oibre Eiticiúil agus cén éarfacht umláin atá ag gabar mar gníomhaíocht gaine in bhúnathe. Tá áthas ar an dábhrí sin go bhfuil cógáil na gCeardchumann siúla Thionscnamh dagcuid féin, faoin tidal, cad is bríd ar leat le hIonad Oibre Eiticiúil, atá díirithe ar thuairimí oibrithe a bháiliú, mad le ról na haibre leistigh de fiúntaise Eiticiúil, agus ról na Heitice leistigh den obair féin. Malim de gach saránach ag gach ilé levéil, páirt a ghlachas sa díscúrsa. Ag tuairt suntais don méid a hit amach in éireann, san Eorop agus ar fud na crinne le déine, is cinse go bhfuil sé iontach tráthúil, brína haibre círe agus iireachta dhéanamh hIonad Oibre Eiticiúil a cheanhanú agus a chuir fóil. Déanam cógádagus le cógáil na gCeardchumann, as achtan córá tábhachtach seo, a bhfuil buint agin ar fad leis, éagrú agus írim ar an irid daoine agus is féidir, an deis seo hápú agus páirt a ghlachú sa discúrsa tábhachtach seo.